Yuav los qhia txog hais tias yuav ua li cas thiaj li muaj nyiaj. Muaj ib zaj dab neeg, muaj ib lub zos nyob rau puag pem toj siab, dej nyob deb heev li, tiam sis tib neeg ho nyob rau lub zos ntawd coob heev li. Muaj ib tug tub nplua nuj nws muaj nyiaj heev, tiam sis dej nyob deb heev, nws thiaj li tsis mus kwv dej, nws tuaj yeem ntiav ob tug neeg los mus kwv dej. Muaj ob tug tub nkawd tuaj mus kwv dej rau nws, los yog hais tias nws ntiav ob tug tub ntawd tuaj mus kwv dej. Kwv dej tau muaj ib xyoos, tus thib ib ntawd los yog ib tug ntawd nws coj cov nyiaj ntawd coj mus yuav dej yuav cawv thiab haus lom zem ua si. Ho tus thib ob, nws muab cov nyiaj ntawd ib nrab coj los siv thiab ib nrab khaws cia. Tau ib lub sij hawm dhau mus, ib tug ntawd nws cia li ploj rau tom hav zoov lawm, thiab tsis pom nws rov qab los. Ho ib tug niaj hnub mus kwv dej, niaj hnub nqa dej li qub. Koj yam ua heev ces tau dej yam ntau ces yam tau nyiaj ntau. Ces ib tug ntawd nws cia ploj lawm, nws ploj tau xya hnub nws rov qab los, thiab nws kwv tau ib co xyoob coj los ua ciav dej. Nws tuam dej los rau tus tub nplua nuj ntawd lub tsev. Ces zaum no dej los ntau heev rau tus tub nplua nuj ntawd, ces tus tub nplua nuj ntawd them nyiaj ntau heev rau nws thiab, nws haj yam tau nyiaj ntau. Ho tus uas mus kwv dej, uas nyiam haus dej haus cawv tsis xav dab tsi, ces niaj hnub nqa lub thoob mus kwv dej li qub. Peb ua tib neeg nyob, leej twg los yeej xav kom yus muaj nyiaj muaj txiaj, muaj suab muaj npe. Tiam sis txoj kev khwv nyiaj nws yog nyuaj heev. Niaj hnub nim no muaj ntau txoj kev rau yus nrhiav nyiaj, tiam sis feem coob ntawm tib neeg, 90 feem pua ntawm peb neeg tag nrho nyiam muab lub sij hawm thiab lub zog mus khwv ua nyiaj. Ho ib nrab ntawm 10 feem pua ntawm cov ntawd thiaj li muab lub sij hawm thiab muab nyiaj rov qab mus nrhiav nyiaj, uas yog lawv xaab laj npab nrhiav nyiaj yooj yim. Thaum lawv pw xwb los lawv tseem tau nyiaj, noj mov xwb los lawv tseem tau nyiaj, vim lawv muaj txoj kev xav, xav pauv yam no mus ua yam tod, yam qub mus ua yam tshiab, kom lawv tau nyiaj. Yog hais tias koj tsis tau muaj txoj hau kev ntawd, kav tsij los xav hnub no, los ua hnub no, los xyaum hnub no, thaum lub sij hawm tseem tsis tau lig, koj thiaj muab lub sij hawm mus nrog tau koj niam koj txiv nyob, nrog tau koj cov phooj ywg nyob, thiab nrog cov neeg ze koj nyob. Yog tias leej twg nyiam kuv cov video, pab raws kuv mus rau daim tom ntej, kuv tseem yuav qhia kom zoo tshaj thiab ntau tshaj rau qhov no. Ua tsaug ntau.